No witajcie. Dzisiaj to chciałbym Wam przedstawić trzecią część naszej opowieści o Świętym Gralu. I śledzimy przygody naszego Walijczyka, jeszcze nie znamy jego imię, syn wdowy, który dorastał w lesie, daleko od zewnętrznego świata. Ucieka od domu matki do dworu króla Artura i tam pyta go, by król go pasował na rycerza. Na widok tego dziwnego chłopca młoda dziewczyna, która przez 7 lat nie śmiała, wybuchła w śmiech, za co Kay, marszałek Artura, daje jej cios, bo błazen przepowiedział, że ona nigdy nie zaśmieje się, aż na dwór zjawi się najdoskonalszy rycerz. No dalej nasz bohater zatrzymuje się w drodze u szlachcica Gornemanza, który daje mu porządny trening dla rycerza, jak zachowywać się, jaki jest kod rycerski. Dla młodego przyjął on rolę ojca, którego młody nigdy nie poznał. Między wiele rad Gornemanz ostrzega młodzieńca, by zanadto nie gadał. Potem młody dociera do zamku oblężonego przez 2 armie, a broniąc zamek jest piękna panna Blanchefleur. Nasz bohater obiecuje ją obronić i czego on dokonuje i pokonuje jej mniej przyjaciele. Wszystkich pokonanych wysyła do dworu króla Artura. Jednak po tym wszystkim on nie zostaje z Blanchefleur, mimo jego przyrzeczenie, że pozostanie z nią. I mimo to, że ona swoje serce mu oddaje, on jej zostawia. Temat porzucenia kobiety jest kluczowym do zrozumienia tej opowieści. Jesteśmy w czasach, kiedy wychwalono cechy męskie, ekstrawersyjne. W Langwedocji panowała wojna, okropna rzeź Katarów. Szanowano wszędzie siłę, moc, honor, a nie uczucia i wrażliwość. Na tle tej jednostronności pojawia się nasza historia o Gralu. Nie jest ona świadomie wymyślona, ale ma głębokie korzenie w mitologii owych czasach. Następnie mamy kluczową przygodę. Nasz młody zjawia się w nieznanym zamku. Nieznany w sensie, że nie każdy do niego może trafić. A w owym zamku spotyka on króla, rybaka. Król jest chory. Kiedyś go włócznia zraniła. Był to cios, który odbił się na cały kraj. Wojny toczą się, ziemia nie owocuje, póki król jest ranny, a on w tym zamku przechowuje Graal. Nie dowiadujemy się, co to jest. Nasz młody widzi Graal jako świetlisty przedmiot, którego nosi piękna kobieta. Inny w procesji nosi włócznię, z której kapią krople krwi, ale nasz bohater stoi zagapiony i nic nie pyta. Chyba dlatego, że Gornemanz mu powiedział, by nie za dużo gadał. Ale też są inne powody na to. W tym wypadku młody był odcięty od swoich uczuć. On widział rannego króla i wzruszył ramionami. Nawet nie zapytał mu, co mu jest. Zobaczył inne wspaniałe rzeczy i przedmioty, a uczucia go nie ruszyły do działania. Zdecydował, że zapyta się następnego dnia, ale kiedy się obudził, to zastał zamek zupełnie pusty.
nie było nikogo, by spytać o tych tajemnych sprawach. Wsiadł na rumaka, wyjechał z zamku. No i teraz. Tak jedzie od zamku króla rybaka. I przy drodze nasz bohater spotyka pannę zrozpaczoną. Siedzi z zabitym rycerzem, którego głowę ścięto. Opłakuje go i swoje nieszczęście. Nasz młody patrzy na nią, a ona na niego zdumiona. Pyta go, skąd on jest? Gdzie spędził noc? Bo przecież nie ma zamku blisko, a jego koń jest świeży. No, on mówi, no, nie wiem, ale byłem tam w takim zamku i spędziłem noc i opisuje zamek. I ona mówi, na pewno byłeś u bogatego króla rybaka. No wiem, ale czy rybak, czy król, nie wiem, ale zgadza się. Znowu widzicie ciekawą rzecz, że ten zamek, gdzie on był, nie jest w naszym czasie przestrzeniu. Jest to gdzieś indziej, w sferze duchowej. W sensie psychologii głębiej powiedziałbym, że zamek jest w sferze psychicznym, w nieświadomości i jeszcze się nie stał świadomym. No i czytam ich dialog, bo to jest dosyć ciekawy. Zaprawdę, panienko, to co mówisz jest prawdą i sam nad tym zastanawiałem się, gdy stanąłem przed nim w zeszłym nocem. Stałem nieco z tyłu i on poprosił mnie, abym przyszedł i usiadł obok niego i bym nie uważał go jako wyniosłego, jeśli nie wstał, by mnie powitać. Nie miał na to siły ani mocy, więc poszedłem i usiadłem obok niego. No, zaprawdę okazał ci wielki zaszczyt, odpowiedziała, gdy posadził cię obok siebie. A powiedz mi teraz, gdy siedziałaś z nim, czy widziałeś włócznie z ostrzem, który krwawi, choć nie ma ani ciała, ani żył? Czy ja widziałem? Oczywiście, że widziałem. A zapytałeś, dlaczego krwawiło? Nie powiedziałem ani słowa na pokój. Mówię ci, to był poważny błąd. A czy widziałeś Grala? Widziałem go wyraźnie. Kto go trzymał? Dziewczyna. Skąd się wzięła? Z komnaty, a dokąd poszła? Do innej komnaty. Czy ktoś szedł przed Gralem? Tak. Kto? No, dwóch chłopców, co wyszło. I co trzymali? Świeczniki. I kto szedł z Gralem? Kolejna dziewczyna. I dalej tak opowiadał. I wtedy ona powiedziała, Boże, pomóż mi tym gorzej. Jak się nazywasz, przyjacielu? A chłopiec, który nie znał swego imienia, zgadł i powiedział, że to Perceval Walijczyk, nie wiedząc, czy to prawda, czy to nie. Ale to było prawda, choć on o tym nie wiedział. To jest bardzo ważny moment. Dotychczas chłopak nie miał określonej tożsamości, nie znał swojego imienia. Teraz w obecności tej nieznanej mu kobiety on sam odkrywa swoje imię. Jego imię jest ciekawe. Po francusku Perceval to znaczy przenikając dolinę, przez środek doliny. A więc już jest tu takie pojęcie, że on jest tym, który w sobie ma przeciwieństwa. No, a słysząc to, dziewczyna wstała przed nim i powiedziała z goryczą: Twoje imię się zmieniło, mój przyjacielu. Perceval nieszczęsny, och nieszczęsny Perceval, cóż za nieszczęście, że nie zapytałeś o wszystko. Uleczyłbyś dobrego, kalekiego króla, gdy odzyskałby on sprawność kończyn i władzę nad swoją krainą, a ty zyskałbyś wielką sławę.
ale teraz mówię ci, wiele nieszczęść spadnie zarówno na ciebie i na innych. I wiedz też o tym, to nieszczęście spowodowało cię z powodu krzywdy, jaką wyrządziłeś swojej matce. Zmarła z żalu z twojego powodu. Znam cię lepiej niż ty znasz mnie. Nie wiesz, kim jestem, ale wychowałam się razem z tobą w domu twojej matki przez bardzo długi czas. Ty i ja jesteśmy kuzynami. I niemniej smucę się z powodu twojej tragicznej porażki w dowiedzeniu, co się stało z Gralem i gdzie go zabrano, niż z powodu śmierci twojej matki, czy tego rycerza, którego kochałam i uwielbiałam, bo nazywał mnie swoją ukochaną i kochał mnie jak szlachetny, lojalny rycerz. Perceval, teraz znamy jego imię. Tu spotyka z kobietą, która okazała się być jego kuzynką i która zna jego rodzeństwo. Patrząc na opowieść jako mitologia, gdzie postacie przedstawiają aspekty Percevala, tu on spotyka obraz swojej duszy. Dla mężczyzny ona ma płeć żeńską, anima. Wcześniej miał podobne spotkanie z projekcją animy, kiedy spotkał Blanche Fleur, ale wtedy nie poznał ją, porzucił ją. Jednak jego dusza zwraca się do niego teraz z pouczaniem. Wyjaśnia ona to, czego i o czym on był przedtem nieświadomy. Najpierw on odgajduje swoje imię, potem zaczyna poznawać, że chodzi przez życie nieświadomy. Wszystko zdarza mu się bez jego uczestnictwa i zagapił się w momencie kluczowym w zamku Grala i nie zadał ważne pytanie. Kontakt z duszą dla mężczyzny to jest kontakt z jego uczuciami. Dla kobiet to działa trochę inaczej. Dusza kobiety raczej ma płeć męską, animus, co daje jej siły, aby brać decyzje i działać. Przypomnijmy sobie jednak, że opowieść ma jako bohatera mężczyznę, nie aby kobiety tu lekceważyć, ale dlatego, że problem zasadniczy w owych czasach i naszych jest jednostronność męska, która stłumiła to, co tradycjonalnie uważamy jako żeńskie. Instynkty, intuicja, wrażliwość na uczucia. No i teraz jest pytanie, jakim sposobem ma ten balans być przywrócony? No, dzięki obecności animy Perceval otrzymał swoje imię, ale dusza dodatkowa pokazuje mu drogę życiową. Wskazuje ona kierunek. Kuzynka teraz mówi Percevalu, że jej rycerz był zabity przez zuchwałego rycerza z Polany. Pyta go o mieczu, którego nosi, bo poznaje ten miecz. Nawet wie, kto go wykuł. A Perceval mówi, że król rybak jemu podarował. A ona mówi, nie ufaj temu mieczu, bo w potrzebie zdradzi ciebie. Ja znam tego, który go wykuł. No, dusza nasza wiele o nas wie. Rzeczy ukryte od naszej świadomości. Dlatego jest tak ważne, żeby mieć kontakt z nią i żeby utrzymać kontakt, bo w taki sposób ona może nam pomóc i ona może uzupełnić to, czego brakujemy. No, Perceval zdecydował, że jej pomoże i znajdzie rycerza zuchwałego. Ona z nim nie idzie, bo chce zostać i pochować swojego rycerza. No i dalej Perceval sobie drogą jedzie i na drodze napotyka pannę w opłakliwym stanie. Jest boso.
Ma suknię rozdartą, piersi widać przez dziury, brudna, siedząc na schudzałym koniku. Kiedy go widzi, biedna próbuje go przygonić, ale nagle jego rozpoznaje. Była to panna w namiocie, której on siłą ucałował i wziął od niej pierścień, ale on jeszcze jej nie poznaje. Zjawia się zuchwały rycerz, wzywa Persewala do bitwy i oświadcza, że opowie dlaczego. Bo nie wolno z tą kobietą rozmawiać. Jest schabniona. Bo raz, kiedy była sama w namiocie, wkradł się tam jakiś Walijczyk, zgwałcił ją i zabrał od niej pierścień. No, dopiero teraz nasz Perceval poznaje tą pannę. Przyznaje, że jest tym Walijczykiem, ale że panna niczego przeciw swojej pannie, niczego przeciw swojej jej cnoty nie zrobił. No, biją się. Ale w bitwie Perceval uderza hełm rycerza mieczem i miecz rozwala się na dwa części. Bierze on inny miecz, który należał do Czerwonego Rycerza i dalej walczył, aż Perceval pokonuje zuchwałego i tamten błaga o politowanie. Perceval wymaga, by on pojechał do króla Artura i tam oświadczył niewinność swojej panny i wszystkim wyznał krzywdę, którą jej zrobił. Także, aby zwrócił się do tej kobiety, która zaśmiała się, kiedy go zobaczyła i powie jej, że on zemści ten cios, którego ona otrzymała. No, mamy tu obraz o ocaleniu zhańbionej kobiety. Na początku opowieści popełnił Perceval gwałt przeciw kobiecości. Nie tylko przeciw żywej kobiety, ale przeciw swojej animy. Siłą ją pocałował i wziął pierścień. Zrobił to zupełnie nieświadomie, bo źle zrozumiał pouczenie swojej matki. To, że grzeszymy nieświadomie, w mitologii nas nie rozgrzesza. Może to ciebie rozgrzeszać w konfesjonale katolickim, ale nie w mitologii. To są właśnie te grzechy popełnione nieświadomie, które są uważane jako najpoważniejsze, mając najpoważniejsze skutki. Edyp na przykład zabił ojca nieświadomie i potem nieświadomie ożenił się z matką. Gnostycy uważali, że w gruncie rzeczy tylko był jeden główny grzech i to był nieświadomość. A konsekwencje jego nieświadomości są, że właśnie jego anima wpadła w ten stan przykry. Perceval jest od niej oddzielony, a jego odcięcie od swoich uczuć miał konsekwencje, że porzucił Blanchefleur i też, że nie spytał rannego króla, dlaczego cierpiał i że nie spytał o Grala. Młody poznał już swoje imię, ale jeszcze jego świadomość jest wciąż umiarkowana. Nie poznaje panny, którą zgwałcił, jednak na szczęście zadośćuczynił swój grzech i ją uratował. Jej rycerz, chociaż pod przymusem, jej przybaczył i obiecał, że ubierze ją porządnie. No i tam jedzie do dworu króla Artura, a tam w dworze króla Artura jest sensacja, bo ciągle zjawiają się rycerze pokonani przez Percevala. I każdy ma tu te same słowa do panny skrzywdzonej przez Kay, że nieznany rycerz jej pomści. Artur kiwa głową, mówi: Keju, źle zrobiłeś i zapłacisz za to.
No i błazen dodaje, tak, i twoje ramię będzie złamane. I za co oczywiście biedny błazen znowu zapłacił. No, a Artur zwija swój dwór i razem z rycerzami jadą szukać nieznajomego rycerza. Bo znowu błazen przepowiedział, że to będzie najwybitniejszy ze wszystkich rycerzy. No, wracając teraz do Percewala. Jedzie on przez las. Teraz jest zima i śnieg leży wszędzie. Dzikie gęsie przelatują nad nim i nagle ich atakuje jastrząb. I zabija on jedną z tych gęś, ale zanim ona pada, to 3 krople krwi padają na śnieg przed Percewalem. On wpatruje się w te 3 krople i coś zaczyna się w nim budzić. W tych kroplach on widzi usta i oczy Blanchefleur. Jej cała twarz budzi się przed nim. Jest to pierwszy raz, co w naszym bohaterze budzą się uczucia. Dotychczas był ich zupełnie nieświadomy. Kiedy był młody, to oczywiście poznawał jego miłość do matki. Ruszając w świat, co go pchało? No, szukanie honoru. Być rycerzem, bronić damy i uzyskać więcej chwały. To, co każdy mężczyzna szuka. Nawet kiedy spotkał Blanchefleur, to spotkanie niewiele w nim obudziło. Niewrażliwość, sympatię, opiekowanie, te rzeczy, co typowo uważamy jako żeńskie. Kiedy spotkał rannego króla, to w ogóle choroba króla go nie przejmowała. Był zupełnie zajęty swoim ego. No, Perceval nie jest wyjątkowo odcięty od swoich uczuć. On odzwierciedla wartości ówczesnej kultury. Dla rycerza uczucia są zupełnie nieprzydatne. Nawet są przeciw wszystkiemu, co stanowi rycerstwo. Rycerz musi być bezwzględny, twardy, męski. A co tu miłość, żeńskość, to zupełnie nie ma żadnego miejsca. No, było tak w owych czasach i jest to tak dzisiaj. Chłopcy nie powinni płakać. Jednak w tym jest też także problem, bo my mamy męską i żeńską naturę w nas. To nasze życie staje się jałowe i kiedy pracujemy od rana do wieczora i całe życie i na końcu czujemy okropny sens nudzenia albo depresję i nie wiemy, dlaczego żyjemy. Po co to wszystko? No, to samo jest prawdą dla kobiet, którzy nie tworzą dobrą relację z animusem. Bo dla kobiety to animus to, co daje im siłę i twórczość. I kiedy tego nie ma, to są złapani w jakimś rutynie, w martwym małżeństwie i też to jest dosyć nieszczęśliwa sytuacja. No, wszystkie wersje historii o Gralu powtarzają jedną rzecz, że tylko doskonały rycerz może osiągać Gral. A co to jest doskonałość? No, to te historie nigdy nie definiują. No, wracając, ale zastanowimy się później o tym, co to znaczy doskonałość. Ale teraz wracając do naszego bohatera, siedzi na koniu w stanie ekstazy i wpatruje się w te krople krwi. Poeta nam mówi, że on widzi twarz swojej Blanchefleur. W tej twarzy widzi coś nadprzyrodzonego. Nie tylko w nim budzą się uczucia, ale możliwie coś poza uczuciami,
poczucie, wizja doskonałości. Jest bardzo ciekawe, że imię Blanchefleur w niemieckiej historii Parzival, która była opisana przez Wolfram von Eschenbach, jest Conduire-Amours. To imię w sobie jest ciekawe, bo po francusku conduire amour, czyli ta, która prowadzi do miłości. Chciałbym tutaj parę słów wam powiedzieć o dworskiej miłości, bo tu nasz bohater doświadcza czegoś podobnego. Zajmiemy się tym tematem później w dziele Rycerz z wózka. Ale w owych czasach był ten fenomen, co nazywamy dworską miłość. I to jest miłość mężczyzny dla kobiety, ale także jest opisana jako kobiety dla rycerza, w którym przedmiot jest widziany jako boski, doskonały. Perceval widzi w śniegu obraz, który go prowadzi nie tylko do kobiety z krwi i kości, ale poza nią do wizji czegoś, do wszystkiego, co jest piękne. Tego poeta Dante opisuje w swoich poezjach po spotkaniu z Beatryczą. On widzi ją i jej obraz po prostu jest czymś, co go prowadzi od jeden dzień do drugi i pisze poezję. Ale z prawdziwą kobietą to chyba tylko parę słów w całym życiu przemówił. Ale w końcu on opisał ją w Boskiej Komedii i to ona, która go doprowadziła do wizji poza światem i poprowadziła go drogą do wyższych świat. I to jest ta wizja ekstatyczna i rzadko kończy się relacją. Właśnie w tej ta miłość dworska. Ale jeśli opowieściom można zaufać, to ta miłość dworska katalizuje w człowieku przemianę duchową, że to może człowieka poprowadzić właśnie do czegoś wyższego i duchowego. No to jest bardzo duży temat i jak mówiłem, później zajmiemy się nim, kiedy weźmiemy opowieść o Rycerz z wózka. No, niestety poeta nam nie mówi dalej o Percevalu i co on doświadcza. Rycerze króla Artura w międzyczasie biwakują niedaleko. I jeden z nich widzi zamyślonego Percivala i mówi: no, słuchajcie, stoi w lesie jakiś rycerz zamyślony. Trzeba go tu przyprowadzić. A więc wysyłają Sagremora, rycerza. A ten krzyczy do Percivala, a tamten nie odpowiada. To Sagremor robi, co typowy rycerz robi, aby budzić go gwałtownie, a więc lance schyla i szarżuje. A Perceval nagle budzi się, widzi, że tamten napada na niego i on jego strąca z lancą z konia. No, Sagremor wraca do Artura bez konia, pokonany. Inni są wściekli i wtedy wstaje Kay i przeczytam wycinek tutaj. No, bardzo się cieszę, że chcesz, żebym poszedł, rzekł Kay, i sprowadzę go siłą, czy mu się to podoba, czy nie. I zmuszę, by podał swoje imię. Uzbroił się z wielką swobodą, po czym dosiadł konia i ruszył w stronę rycerza, który był tak pochłonięty wpatrywaniem się w 3 krople krwi, że nie zwracał uwagi na nic innego. I Kay krzyknął do niego z daleka: wasalu, wasalu, przyjdź do królu, przyjdziesz tu natychmiast, naprawdę przyjdziesz, albo drogo za to zapłacisz.
No i Perceval, słysząc groźbę, zawrócił konia i wbijając stalowe ostrogi, pogalopował w stronę Keja, który sam też nie jechał wolno. Obaj rycerze nie żartowali i zderzyli się z pełną mocą. Kej uderzył z całej siły, że jego lanca pękła i rozpadła się jak kora. Perceval też się nie powstrzymał, uderzył Keja tuż nad łukiem i strącił go na skałę, wyłamając mu ramię i łamiąc prawą rękę między łokciem a pachą jak patyk. Dokładnie tak, jak często przepowiedział błazen. No i przepowiednia błazna się spełniła. No i oni, Brytyjczycy, zdecydowali, co teraz, kiedy wrócił Kej, pokonany, ledwie żywy. No, ale tymczasem Perceval znów opierał się na swojej włóczni i nad 3 kroplami krwi. I trzeciej wyrusza Gowan, a ten decyduje delikatniej podejść do Percevala. Tamten zaczyna budzić się, bo śnieg topnieje i krople krwi znikają. No i najpierw Gowan przedstawia się, a Perceval pyta, czy gdzieś jest Kay, ten, który dziewczynę pobił. No tak, przecież ty go dopiero prawie zabiłeś. No i poznają się. I Gowan widzi w Percevalu tego głupca, który kiedyś przybył na dwór, żądając zbroję rycerza czerwonego. Gowan przyprowadza Percevala do dworu Arturu i jest wielkie świętowanie. No i celebrują, bo przybył nieznajomy rycerz, najwybitniejszy. Proroctwo błazna stwierdziło się, teraz wszystko będzie dobrze. I aż 3 dni świętowali. No i co potem? Przeczytam dalej od Chrétien de Troyes. A potem 3 dnia ujrzeli zbliżącą się dziewczynę siedzącą na płowie mułu z batem w prawej ręce. Ciekawy teraz opis. Jej włosy opadały 2 skręconymi czarnymi warkoczami, a jeśli wierzyć mojemu informatorowi, nawet w piekle nic nie było tak ohydnego stworzenia. Nigdy nie widziałeś z żelaza tak czarnego jak jej szyję i dłonie, a to było nic w porównaniu z resztą jej brzydoty. Jej oczy były po prostu 2 dziurami małymi jak u szczura, nos miała jako kot lub małpa, a usta jak osioł lub krowa, zęby były przebarwione na odcień żółtka jajka, na twarzy miała kozą brodę, no dosyć dobrze i dalej, z garbem na piersi i wygiętymi palcami i tak dalej, i tak dalej. Nigdy nie widziano takiej dziewczyny na dworze królewskim. Podjechała na swoim mułu prosto do rycerzy i pozdrowiła króla oraz wszystkich jego baronów, wszystkich z wyjątkiem Percevala. Siedząc na swoim płowie mułu, powiedziała: Ach, Percevalu, los ma piękne loki z przodu, ale z tyłu jest łysy. Niech spadnie klątwa na każdego, kto cię wita lub życzy ci dobrze, bo nie uścisnąłeś losowi dłoni, gdy go spotkałeś. Wszedłeś do domu króla rybaka i ujrzałeś krwawiącą włócznię,
ale otwarcie ust i wypowiedzenie słów było dla ciebie takim wielkim wysiłkiem, że nie mogłeś zapytać, dlaczego ta kropla krwi trysnęła z czubka lśniącej głowicy włóczni. Nie spytałeś też, kim był ten godny człowiek, któremu podano z grala, który ujrzałeś. Jakże nieszczęśliwy jest człowiek, który widzi doskonałą okazję, a czeka na lepszą. A ty jesteś tym nieszczęśnikiem. Widziałeś, że to był czas i miejsce, by przemówić, a jednak nic nie powiedziałeś. Miałeś mnóstwo okazji. To była katastrofa, że milczałeś, gdybyś zapytał wielki król, który jest tak zmartwiony, byłby teraz całkowicie uleczony ze swojej rany i rządziłby swoją krainą w pokoju, czego teraz nigdy nie zrobi. A wiesz, to stanie się, skoro król nie zostanie uzdrowiony i nie będzie rządził swoją krainą. Kobiety stracą mężów, ziemie zostaną spustoszone, dziewczęta pozostaną w niedoli i osierocone, a wielu rycerzy zginie. Wszystkie te nieszczęścia spadną z twojej winy. No, dosyć ciężka wina. No, kto to jest ta ohydna kobieta? W literaturze ona jest nazwana wysłannica Grala. Także Kundry la sorcière. Można powiedzieć, że dla Percewala ona jest jednym z wcieleń animy. Ta, która jest gorzka, bo jej porzucono. Wszyscy bawią się, fetują Percewala, a tymczasem jego dusza cierpi. Niedawno temu coś w nim się obudziło. Uczucie do Blanche Fleur. Nawet uczuł miłość doskonałą. Ale z tej wizji mało skorzystał, bo ona nie skłoniła go do działania. Razem z innymi on pogubił się w ekstrawersyjnej aktywności i wysłannik Grala go wzywa do działania. Ten wysłannik jest dla nas najgłębsza siła psychice, co nas wzywa do indywiduacji. To, co Jung nazwał w Czerwonej Księdze duch głębi. I to nie liczy się z naszym komfortem, bo duch głębi żąda od nas najwyższej ofiary. A jeśli nie posłyszymy jej, to możemy stać się chorzy. Ona wylicza wszystkie tragedie, które spadły na świat, dlatego że król jest ranny i nikt nie dotarł do niego, by spytać o Gralu. Dalej ona zwraca się do innych rycerzy i pokazuje im, co powinni zadziałać. Takich im opowiada, że jest zamek, gdzie kobiety są uwięzione. Jest inny, gdzie kobiety czekają na pomoc. Zwróćcie uwagę, że tu kobiecość cierpi, jest uwięziona i dlatego ziemia jest jałowa. I ona wzywa rycerzy, by wybrali się uratować kobiecość. Gowan obiecuje, że wybierze się tam, gdzie kobiety są zniewolnieni, inni siadają na konie i zdecydują, że pojadą tu, pojadą tam, a Perceval obiecuje, że nie spędzi 2 kolejne nocy w jednym łóżku swoim poszukiwaniu, dopóki nie odnajdzie zamek króla rybaka i dowie się o Gralu. No, oprócz niego 50 rycerzy przysięgli, że ruszą w poszukiwaniu zamku króla Grala. No, co to jest to pytanie niezadane, o której ona mówi i dlaczego nie zadając go, Perceval spowodował tyle nieszczęścia?
Mam wrażenie, że wiele z nieszczęść naszego świata doświadczamy. Doświadczamy tu sytuacje, które wydaje się być bez rozwiązania. Mamy beznadziejne kryzysy i to jednak często spotykamy coś w naszym życiu, czego ledwie jesteśmy świadomi, a na co nie zwracamy uwagi, co może tą sytuację rozwiązać, ale jesteśmy ledwie świadomi jej. A więc kiedy nie jesteśmy świadomi tego, co może rozwiązać sytuacji, to, to nic się nie stanie. Póki ten Graal nie stanie się widzialny, to nie możemy z niego korzystać. I to staje się przez zadanie pytania. Przy zadaniu pytania działalność rozpoczyna się. To, co może rozwiązać z tej sytuacji. Najważniejsze pytanie, rzadko zadawane jest, kto jest ten inny? Ten, którego morduje na honor i ojczyznę. Kto to jest? W naszej opowieści pytanie jest, komu służy Graal? Kogo on karmi? Nas i naszego ego, czy czegoś wyższego? I aby zadać pytanie, co może rozwiązać sytuację, potrzebujemy pewną wrażliwość, żeńskie i męskie w nas połączone. I czego Perceval nie miał, kiedy przypadkowo wpadł na zamek Grala. Tak zostawiamy teraz dwór Artura. Wspólnota jest rozerwana skutkiem przybycia ohydnej damy. Camelot skończył się. Dzieje Artura kończył się później zdradą, końcową bitwą i śmierć króla. Dwór Artura był próbą tworzyć niebo na ziemi, coś pięknego, o czym mamy tyle poezji i pieśni, ale w końcu takie przedsięwzięcia muszą upadnąć, bo są one oparte na zasadach naszego ego, które w gruncie rzeczy te zasady są nieautentyczne i także jednostronne. A król, który jest słaby w tej opowieści, jest słaby, tak samo jak ego nasze i nie ma siły, by utrzymać tego ideału. Dlatego właśnie Camelot muszą skończyć się wtedy. I to jest ciekawe, że upadek Camelotu kojarzy się z zjawieniem się ohydnej, odrzuconej kobiety, która wysyła rycerzy w poszukiwaniu Grala. Poszukiwaniu przedmiota nie z tego świata, co może przywrócić balans, ugoić ranę spowodowaną przez jednostronność. W jakim sposobem Graal jest w końcu osiągnięty? No, opowiemy różne warianty następnym razem. Ale tymczasem myślę, że to dosyć na dzisiaj i może przejdźmy do dyskusji. Iwona, witaj. Jeszcze raz dobry wieczór, witam serdecznie wszystkich. No, ciężko mi zabrać głos, ale tak bardzo czuję potrzebę podzielenia się pewną refleksją, że muszę to zrobić. No ale najpierw chciałabym podziękować Ci za tak wspaniałe, szerokie ujęcie tego głównego wątku dzisiaj gralowskiego w kontekście psychologii, bo ja w przeciwieństwie do tego ujęcia chciałabym, może nie w przeciwieństwie, chciałabym dopełnić to taką właśnie refleksją, bo aż mnie to rozpiera, czy może to jest takie moje skrzywienie filologiczne jako filologa, że nie odrywałabym tego utworu całkowicie od kontekstu no, tej myśli dwunastowiecznej,
A jak spojrzymy na XII wiek, to wtedy cała Europa była przesiąknięta myślą wspaniałego, tak mi się wydaje, dla mnie przynajmniej, i filozofa, i teologa. Mam na myśli świętego Bernarda z Clairvaux, nie wiem, czy dobrze wymawiam, Clairvaux. Świętego Bernarda. I tutaj taką znamienitą pracę on popełnił w pochwale nowego rycerstwa i ta praca odbiła się dużym echem w całej Europie, i była podwalinami w ogóle dla całego zakonu templariuszy. W zasadzie spowodowała narodziny tego rycerstwa zwanego templariuszami i całą jego właśnie tą otoczkę, ten cały system wartości, na czym się to rycerstwo nowe opierało. I teraz, zanim powstała ta myśl nowego chrześcijaństwa, był etos rycerstwa dworskiego. To właśnie, co nam przedstawia historia Percivala i historia Grala, ale właśnie w tej odsłonie, kiedy Percival jeszcze nie zna nawet swojego imienia i dąży dopiero ku duchowi głębi. Dopiero się rozpoczyna ta jego cała droga od rycerza dworskiego do rycerza chrystusowego. I wydaje mi się, że tu właśnie, przecież autor tej pięknej opowieści musiał znać dokładnie myśl, bo wszyscy w tamtych czasach znali myśl świętego Bernarda i musiał doskonale rozumieć właśnie tę transformację, bo to była transformacja duchowa od etosu tej dworskości do właśnie, muszę też tego słowa użyć, do etosu właśnie tego rycerza duchowego, chrystusowego duchowego, całkowita zmiana. I teraz te wszystkie wartości, które były wpajane naszemu młodzieńcowi, który jeszcze wcześniej nawet nie wiedział, że z Percivalem, to one były z punktu widzenia właśnie tych wartości światowych, takich ziemskich, i one w tym obszarze były prawdziwe, więc każdy chciał dobrze, wpajając mu takie wartości etyki tej dworskiej, tak, że staramy się być małomówni, staramy się być pokorni, i z tej małomówności nie odważył się odezwać Percival i zadać pytania, nawet do głowy mu nie przyszło, że mógłby zadać pytanie, a nie przyszło do głowy, bo właśnie jeszcze nie wszedł na drogę rycerza chrystusowego. I dopiero to przeżycie, które sprawiło, kiedy uświadomił sobie, jak wielki błąd popełnił, że nie uzdrowił króla rybaka, swojego wuja i nie zapytał o Grala, komu Gral służy, nie zapytał o tajemnicę, nie miał odwagi o nią zapytać, bo może sobie nie uświadamiał, że istnieje tajemnica, coś większego niż on sam. Jeszcze sobie wtedy tego może nie uświadamiał. I właśnie musiało to doświadczenie być, żeby mógł właśnie zrobić krok dalej ku doskonałości. I w Twoim wykładzie najbardziej utkwiło mi w głowie słowo doskonałość w kontekście tych wszystkich pięknych, ważnych, mądrych rzeczy, które mówiłeś, doskonałość. Więc tak jakoś intuicyjnie odbieram to, że to jest próba ukazania w tym utworze drogi ku doskonałości, czyli zmiana właśnie takiego widzenia sensu swojego życia, jak przyswajanie wszystkich prawd ziemskich dotyczących tego świata, a nie słyszenie tego wszystkiego, co jest spoza tego świata. Więc żeby zrozumieć, że my nie służymy królowi ziemskiemu, że on, rycerz doskonały, nie służy królowi ziemskiemu, tylko służy królowi niebieskiemu. Nie służy królestwu ziemskiemu, ale tak naprawdę służy królestwu niebieskiemu. I nie broni królestwa ziemskiego, ale powinien bronić królestwa niebieskiego. Żeby to się mogło stać, on musi ogromną transformację przejść, taką wewnętrzną, żeby właśnie
z tą tożsamością się swoją spotkać, odkryć ją, a wtedy dopiero będzie mógł odkryć no Boga, może to za duże słowa, ale będzie mógł stać się częścią Boga. Dlaczego ja mówię o Bernardzie, o świętym Bernardzie? On był mistykiem, który właśnie, przepraszam za słowo, uprawiał mistykę oblubieńczą, bo była i mistyka intelektualna wtedy w średniowieczu i oblubieńcza. I on oblubieńczą. Wspaniały komentarz napisał do właśnie tego poematu, no najpiękniejszego poematu o miłości, przypomnijcie tytuł, wypadł mi z głowy, no ten największy w Biblii poemat, tak? Świętego Pawła? Nie. Boże, Pieśń Boże, nad pieśniami. Pieśń nad pieśniami, tak, Pieśń przepraszam. nad pieśniami, tak. No, wyleciało mi z głowy, pieśń nad pieśniami. I teraz najwspanialszy komentarz do pieśni nad pieśniami mistyczny stworzył właśnie święty Bernard. No i cała w ogóle jego ta twórczość była taka przesiąknięta tą mistyką oblubieńczą, czyli on właśnie no, chciał przekazać, że najważniejsza jest ta miłość nie dworska, tylko miłość oblubieńcza. I właśnie wprowadzał średniowiecze w zagadnienie miłości oblubieńczej. Coś, co tylko mistykom było dostępne, a on starał się, żeby to również przeszło na grunt tego etosu rycerskiego, czyli zmieniał etos z rycerza dworskiego na rycerza chrystusowego. No i wydaje mi się, że takim właśnie tu przykładem miał być ten Percival, że w tej postaci literackiej miało się to przeobrażenie jakby ukazać. No, być może to jest nadinterpretacja, ale przy tak wielkiej postaci jak święty Bernard, no niemożliwe, żeby autor tego naszego romansu no, nie spotkał się, jakby nie wywarło to na nim takiego silnego wpływu, że aż zaczął tworzyć ten swój poemat, bo no to była postać niesamowita, ten święty Bernard, i on na każdej wrażliwej osobie wywierał przeogromny wpływ. Także tutaj już nie wartości te dworskie, tylko będzie właśnie asceza, celibat, no, pokora, ubóstwo, przede wszystkim pogarda dla światowych wartości, a zwracanie uwagi i walka o wyższe, tak zwane duchowe cele. To właśnie ten obraz nowego rycerstwa. I tu chyba chodziło o to właśnie nowe rycerstwo. No nic, dziękuję. To taka moja refleksja i bardzo chciałam się nią podzielić. Iwona, bardzo Ci dziękuję. Muszę powiedzieć, że o świętym Bernardzie niewiele wiem. I bardzo Ci dziękuję za to uzupełnienie, bo to jest niewątpliwie ciekawe. Ale chciałbym dodać jedną rzecz, i to jest, że mitologia Grala jest na pewno przedchrześcijaństwa i w wielu wersjach jest bardzo mało właśnie warstwy chrześcijańskiej w tej mitologii. Ja myślę, że tutaj chodzi o coś bardziej archetypycznego, co właściwie nie jest specyficznie chrześcijańskie. Oczywiście wiem, jak mówiłaś, święty Bernard, on wziął miłość dworską i on właśnie mówił, no i też jest miłość chrześcijańska, bardziej duchowa, ale jestem trochę podejrzliwy właśnie, żeby brać i tak przegonić miłość dworską tak szybko, bo jeśli się uważnie czyta o miłość dworskiej i to, co tam jest, na przykład weź tę poezję Dante Alighieri na ten temat, bo on, ja powiedziałbym, jest jeden z największych, lepszych przykładów miłości dworskiej, to dla niego ta miłość to właściwie go prowadziła właśnie do czegoś poza naszego świata, czegoś transcendentalnego, a więc i nie obejmowała te
tak zwane wartości chrześcijańskiej ascezy i ubóstwa i to i tamto, w których jest jakaś jednostronność, powiedziałbym. To jest bardzo męskie i bardzo jednostronne. I nie ma właśnie, to jest coś, co jakoś czuję, że jest może, że to nie jest to i że kiedy mówi się o doskonałości rycerza, to nie chodzi o chrześcijańskie cechy, ale raczej o tym, tego, który może przeciwieństwa w siebie widzieć i łączyć. A więc przeciwieństwa jak dobro i zło. I poznać nie tylko swoją dobrą stronę, ale także swoją ułomną stronę. I to, co jest jasne i to, co jest ciemne. I jak w przyszłym tygodniu umówimy, to tylko ten rycerz, co może połączyć dwa kawałki miecza, może w ten sposób udowodnić, że jest doskonałym. Bo Gowan próbuje to i nie udaje się. Percywal pierwszym razem nie udaje się, potem mu się udaje. Coś jest w tym, że trzeba połączyć to, co jest z zewnątrz, z tym, co jest wewnątrz, to, co jest na dole, z tym, co jest na górze. I na tym polega, wydaje mi się, doskonałość. Ale jednak poznaję i uznaję właśnie to, co powiedziałaś. I to jest naprawdę bardzo ciekawe. Dziękuję. A ja Puk, dziękuję. puk. A jeszcze przepraszam Cię na sekundkę. Ja bardzo dziękuję za to wszystko, co powiedziałeś teraz, Pawle. I ja przepraszam, że ja nie dałam rady wypowiedzieć swojej myśli, bo święty Bernard, mu chodziło o to, że doskonały rycerz to jest ten, który wie, czym jest logos. I tutaj już naprawdę głęboko wkraczamy poza to nazewnictwo chrześcijańskie czy niechrześcijańskie. On po prostu w XII wieku, no, jako ten cysterski mnich, no, używał słowo rycerz chrześcijański, ale to był rycerz taki, który właśnie żył logosem. A żyjąc logosem, i to dopiero można byłoby rozwinąć już na spokojnie, to jest właśnie umieć zadać pytanie i usłyszeć odpowiedź, że kto nie zna logosu, kto nie wchodzi głęboko w logos, nigdy pytania nie zada, bo logos, bo pytanie to jest dążenie do Boga, a odpowiedź to jest zjednoczenie z Bogiem. No i teraz, żeby dążyć do Boga i zjednoczyć się z Bogiem, to trzeba wejść w logos. No ja przepraszam, że ja nie zdołałam tego wszystkiego powiedzieć, a wynikło to tak, jak ja bym mówiła po prostu tylko i wyłącznie o chrześcijaństwie. To nie, chodziło o nową koncepcję rycerstwa, o nowego człowieka, o nową duchowość. O to chodziło Bernardowi. No, ale musiał mówić jak mówił, bo inaczej to tylko by stos go czekał, no więc wcześniej czy później. No więc chodzi właśnie o logos, więc to jest w tym sensie, o to mi chodziło, że to jest droga do doskonałości, droga ku logosowi, to jest droga do doskonałości. No ja tu też wiem, że to moje skrzywienie antykiem, tak, platonizmem, neoplatonizmem, ale tak mniej więcej to rozumiem, że poprzez logos. Dziękuję bardzo. No bardzo dobrze, dziękuję. Dziękuję Ci. Dobry wieczór. Witaj, Rafale. No może od końca zacznę trochę. Dobrze. Tomasz Eliot, pisząc Ziemię Jałową, wspominał kilkukrotnie, że jakby posiłkował się koncepcją Fraser i jeszcze kilku autorów, którzy właśnie widzieli w postaci Grala jakieś takie archetypowe, poprzez wieki działające symbole. I to go gdzieś tam mocno dotknęło, a każda epoka ma chyba jakby inne pytanie na to zasadniczą kwestię i ono się też realizuje
w inny sposób i w którymś momencie zwróciłeś uwagę, że to odcięcie się od tego, co kobiece w mężczyźnie, jest odcięciem się od intuicji, a ona ma zasadniczo ten taki profetyczny też wymiar, że poszukując pytania, oczywiście z jednej strony człowiek się angażuje na planie fizycznym, ale dużo jest też, co jest niewidoczne dla człowieka, co jest właśnie gdzieś z tej nieświadomości przychodzącej. I to pytanie, ja sobie długi czas nie umiałem na nie odpowiedzieć i też nie jestem przekonany, czy potrafię, ale gdyby tak wziąć coś takiego powszedniego, czyli zdolność do relacji, do wszystkich, w ogóle jakiejkolwiek. I kiedy sobie w pierwszej połowie życia nawet jest tak, że czasami nie dostrzegamy innych, nie? Czyli bardzo często żyjemy jakby w takim neurotycznym zwidzie i dopiero później po jakichś doświadczeniach życiowych człowiek uczy się dostrzegać innych wokół siebie. I ja myślę, że stąd też tyle tej psychologii współcześnie, że zatraciliśmy taką umiejętność wchodzenia w głęboką interakcję z drugą osobą. E, A że to nie jest takie łatwe i proste i oczywiste, to już wiemy z pierwszej części, kiedy mężczyzna wydobywa się spod opieki matki, ale tą matkę przekłada na inne kobiety. I zasadniczo to jest jakby taki etap początkowy, z jakim się większości mężczyzn współcześnie na przykład zdarza jakoś to przerabiać wewnątrz, bo, bo kiedy wchodzisz w jakąś Tak. relację, czy w związku małżeńskim, czy czymś innym, to ta empatyczna postawa wewnętrzna, ona musi być jakby priorytetem, a jeśli jest przekładaniem relacji na przykład z matki na kobietę, to tam mamy gotowy konflikt i zdaje się, że też to jest dosyć istotne, ale zmierzam do tego, że w tym pytaniu, które się rodzi, i ono ma kilka etapów, nie? Kiedy się najpierw dostrzegamy innych koło siebie, później potrafimy dostrzec, że rzutujemy nasze obiekcje, ten persona też bardzo często tam podpowiada różne treści z nieświadomości. Kiedy potrafimy oddzielić, co jest nasze, a co jest nie nasze w drugiej osobie, to jest moment na następny krok, kiedy można to zobiektywizować i wziąć siłę jakby tego błędu czy grzechu, jakkolwiek to nazwiemy, na siebie, umieć wytłumaczyć, że popełniam błędy. To jest już trzeci etap, ale myślę, że taki etap, który jest najtrudniejszy dla kogoś, to jest właśnie w takiej sytuacji konfliktowej umieć się spytać drugiej osoby, co ona czuje. I w taki sposób, żeby jej nie zranić. Że to nie wymaga samego pytania, tylko to wymaga jakby zaangażowania całej naszej wyobraźni, całego jestestwa. Dyplomacja przecież jest do tego potrzebna. No, kultury takiej obycia, umiejętności czytania, mimiki, to już jest w zakresie tych intuicji, prawda, czyli czegoś, co jest głębiej w nas i jak tego wszystkiego nie ma, to nie mamy relacji również ze sobą i z innymi, nie? I to jest jakby najtrudniejsze i to jest zadanie każdej epoki, nie? Co do tego, co Iwona mówiła, no mi się przypomina, że Bernard Clairvaux oczywiście wykuł to nowe chrześcijaństwo, ale jednocześnie był głównym ideologiem wojen krzyżowych, więc cała ta rzeczywistość tu na tym planie fizycznym tego codziennego jest tak mało oczywista, że często jest tak, że chcemy zrobić coś dobrego, a wychodzi z tego coś potwornego, więc O to, hej, czekaj, Rafale, powiedziałeś coś bardzo ważnego. Chcemy robić coś dobrego, a wychodzi coś potwornego. Bernard de Clairvaux oczywiście też był bardzo dwuznaczną osobą. Z jednej strony pisał takie piękne rzeczy, o których Iwona mówiła,
a drugiej stronie chciał tylko spalić Katarów i prowadzić właśnie drogi, te krucjaty. A więc problem jest, Jest. że dopóki nie możemy te przeciwieństwa w nas urzeczywistnić i poznać, to będą takie tragedie. O to chodzi, że będą takie tragedie. Opowiem dosyć, no, może następnym razem też będziemy o tym mówili, ale jedna rzecz, co była zupełnie nierozwiązana w tych czasach, kiedy była ta legenda Grala, jest problem zła. Co to jest zło? I w jednej wersji Percivala, innej niż Chrétiena, jest stół okrągły i tam 12 apostołów dookoła stołu. A jedno miejsce jest puste, co Merlin, właśnie mag, wielki mag, oświadczył, że nikomu nie wolno być w to miejsce, bo to oznacza miejsce Judasza, które Judasz opróżnił, kiedy odszedł od stołu, żeby potem wydać Chrystusa. A więc tu mamy ten obraz zła w tym miejscu. I co Percival robi? Szuka, gdzie usiąść i siada w to miejsce. I jest olbrzymi huk, grzmot i kamień tego siedzenia rozpada się w dwa. I głos mówi, że zbrodnia się stała, że on usiadł w to miejsce. A więc to pęknięcie w dwa to jest właśnie to, że te przeciwieństwa już ludzie nie mogli łączyć ze sobą, nie mogli je uświadomić. A więc dlatego wielkim zapałem poszły na krucjaty albo poszły do właśnie przeciwny kierunek do opactwa a więc były te skrajności się pokazały się w tej kulturze właśnie. Ludzie chcieli być dobrzy, ale czynili zło. To, co święty Paweł w swoich listach mówi, dlaczego ja chcę robić dobro, ale czynię zło. Dlatego, że mam te dwa w sobie. Zło to nie jest nam obce, to jest część naszej natury, jak gnostycy powiedzieli. I to było bardzo ciekawe, że to jedynie gnostycy uznawali, że mamy te dwa w nas, właśnie te dwa dusze w nas, które walczą z nami. I musimy ich razem trzymać. Jedno jest pewne, nie ma psychologii bez mitologii i mitologii bez psychologii. I być może to jest jakieś w ogóle bazowe doświadczenie każdego człowieka, bo Jung właściwie był takim, trudno to nazwać, ale takim realnym, realistyczny, no, pozytywny taki sposób traktowania chyba rzeczywistości miał, bo ostatecznie w bilansie tak musimy to połączyć, tak? Więc Tak. to jest takie trochę pocieszające, bym powiedział, nie? Że jest jakaś taka siła. Dlatego zwróciłem na ten aspekt, o którym mówiłeś, takiej, że jeśli słuchasz instynktu i, i ten aspekt żeński, który z drugiej strony on wielu mężczyznom pozwala właśnie toczyć to wygodne życie, ale jeśli tam faktycznie dosyć dobrze poszukać,
To jest taka iskra, nie? Która i pozwala znaleźć właściwy stosunek do siebie, do innych ludzi, dokonać jakiejś przemiany wewnętrznej, nawet jeśli to będzie coś niedużego. Tak, tak, tak. A to też, co powiedziałeś, ta wrażliwość, kim jest ten inny? Kim jest ten inny? No to Właśnie. jest właśnie to ostatnie pytanie, nie? Że jak nie ma innego, to nie ma konfrontacji tak naprawdę, nie ma komu zadać tego pytania. No tak, ale też cała nasza, popatrz na nasze wiadomości dzisiaj. O czym są nasze wiadomości? Ciągle jest to innym i inny, który jest nierozpoznany i nie uważamy jako ludzki, a więc wybijamy go. Popełniamy lubobójstwo i inne okropieństwa i wojny się toczą. I ciągle w naszej polityce zabić imigrantów albo nie wpuszczać tych z czarnej, ciemnej skóry i tak dalej, i tak dalej. To jest zupełnie jest to, człowiek nie zadaje pytania, kim jest ten inny właśnie, o to chodzi. Wiesz, że prawdą jest to, że często widziałem taki obraz, że ludzie siadają do wspólnego jedzenia, do stołu i nawet tam nie potrafią dostrzec swoich potrzeb, żeby podać komuś widelec, masło, spytać się, czy czegoś potrzebuje, zawiązać jakąś rozmowę głębszą. No, to się zaczyna na tym etapie. To Tak. jeśli ktoś myśli, wielu mężczyzn, myślę, ma taki etap, kiedy jest w tych rejestrach wysokich i to im wystarcza, ale właśnie ich wtedy nie ma tam, gdzie są potrzebni, nie? Mhm. Tak, tak, tak. Jeżeli mogę powiedzieć cokolwiek, Proszę, chciałabym podziękować zapraszam. bardzo za miłą dyskusję i piękna wiedza, ale chciałabym chciałabym się wypowiedzieć na temat właśnie tego milczenia, jak ten młodzieniec wchodzi do zamku i on nie zadaje pytań. Powiem w ten sposób, zadanie pytania większej może świadomości to chyba trochę nie za bardzo z punktu widzenia nieświadomości. Wchodząc, tak jak pani Iwona powiedziała bardzo ładnie, do logosu musimy mieć tak zwaną tą pokorę, bo tak naprawdę wchodząc tam nie wiemy o co pytać z nieświadomością i czekamy, co nam się ukaże. Jeżeli jemy O to chodzi, Wiesza. O to chodzi, że kiedy jest ta sytuacja, to jeśli jest w nas obudzona wrażliwość, to od razu spytamy i zadamy pytania. Ale jeśli nie ma tej wrażliwości, to nie zadamy i tej intuicji. I oczywiście intelektualnie nie wiemy. Ale Ale, dlaczego? ale Pawle, zrozum, że my jesteśmy wszyscy nieświadomi tutaj w materii. Jeżeli nam ktoś pozwoli wejść trochę wyżej do tej świadomości wyższej, to tylko za ich pozwoleniem tam możemy wejść. A jeżeli tam wejdziemy i chcemy czegoś doświadczyć, to raczej jest to wskazane, żebyśmy milczeli. I jeżeli doświadczymy, tak jak ten młody człowiek zobaczył wiele rzeczy, to później wychodząc znowu do materii, możemy szukać na to odpowiedzi i tak właśnie jak wy, wspaniali ludzie, macie ogromną wiedzę, dyskutujemy na różne tematy i wtedy się uzupełniamy i szukamy tej błyskawicy w nas, żebyśmy mogli krok po kroku dążyć do tej świadomości. Nie da się tego złączyć, tego zła i dobra razem, taką, bo tu widzimy, tam widzimy.
ta intuicja, o której jest tu mowa, ona się naradza w nas powolutku i wtedy na przykład zwracając szczególną uwagę, co nawet otoczenie nasze mówi, możemy tą intuicją zauważyć taką ogólną rzecz, że na przykład tu jest jakiś malutki problem, tam jest malutki problem, możemy delikatnie zwrócić uwagę, ale musimy się tego nauczyć, bo nawet dostając pewne rzeczy z tej świadomości wyższej, bez nauki, bez wprowadzenia w materię różnych spostrzeżeń, możemy to stracić. Tak jak ten młodzieniec wyszedł na zewnątrz i parę rzeczy dostrzegł i troszeczkę poprawił, ale właśnie ukazanie się tej brzydkiej kobiety, to jest moim zdaniem, on doświadczył grala, czyli dostał energię, która pozwoliła z brzydkiej ziemi, którą ludzie zapomnieli o kobiecie, pokazana została im żeńskość, jak oni to zniekształcili po prostu. I ta zniekształcona żeńskość prosi ich, żeby coś w tym kierunku zrobili, żeby pojechali tam uratować kobietę, żeby... I to jest małymi kroczkami pokazywane, im tak możemy tylko naprawić siebie i wkoło swoje otoczenie. To jest właśnie Graal, który ukazuje z materii to, co jest niedoskonałe. I to jest moje zdanie i owszem, cały czas doświadczam i słucham waszych mądrych wypowiedzi. Podziwiam wszystkich za taką wiedzę, ale to naprawdę trzeba bardzo wielkiego trudu, żeby zmienić to, żeby połączyć te dobro ze złem. Tak, zgadzam się. Dziękuję Ci, Wiesza. Ja myślę, że... Ja również bardzo Wam dziękuję i Dobrze. Tobie szczególnie, Paweł, Dobrze. za te piękne dyskusje. Dobrze. Okej, słuchajcie, ja myślę, że